ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لرضاء الله تعالى ولشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في الدين والدنيا والآخرة. ثم إلى حضر جميع الملائكة المقربين والأنبياء المرسلين. ثم إلى حضر جميع أولياء الله الصالحين والعلماء العاملين. ثم إلى حضر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، خصوصا إلى روح أخي صالح الأستاذ Haji Abdul Haris Patnaji bin Abi Haji Usunihi wa furu'ihi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Ya Rabbana ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan. Ya Rabbana ilahana nawwir quburahum binuril Qur'an. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا
بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميعا لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون
يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم عهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق
الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا
كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله ولهم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله العظيم وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Untuk doa Kiai Abdullah Syafi'i dimohonkan dengan segala hormat. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها
أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك كريم مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما استغفرنا وما حللنا وما سبحنا وما حمدنا وما صلينا على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة المباركة في هذا المقام المبارك هدية منا واصلة ورحمة من مواهب فضلك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآبائه وحواله من الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة المقربين والآل منهم وصحابة رسول الله أجمعين وجميع العلماء والأولياء والشهداء والصالحين في مشارق الأرض إلى مغاربها من يمينها إلى شمالها من النقباء والنجباء والأبدال والأوتاد والغاز وإلى حضرة مشايخنا معلمينا حقوق عين بالدين وآبائنا وهاتنا وجدادنا وجداتنا وقرباتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد. ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وادخلهم الجنة مع الآباء والأمهات خصوصا من اجتمعنا هنا بسبب عبدك الفقير المرحوم المغفور له أبي خي هدي هارس مدنجي بن هدي مدنجي وأصوله وفروعه وجل حقوق عليه أجمعين. اللهم ربنا يسر لنا في الأمور كلها اللهم يسر لنا في الأمور كلها اللهم يسر لنا في الأمور كلها وتمم تقصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيفا بالعباد ألطف بنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Jemaah, sebelum kita nanti melanjutkan ayat terakhir yang menjadi wiridan almarhum dari sekian ayat yang beliau baca dan istiqomahkan dalam sholat, kita beri 5 menit untuk menikmati makanan ringan dan minuman hangatnya. Insya Allah dicontohin sama Pak RW cara minumnya, cara makan. Iya, ikannya wadimor nanti. Dan nanti insya Allah atau besok malam adalah malam terakhir kita tahlil yasin dan tahlil untuk almarhum. Kendati pun berdoa atau mendoakan almarhum terus tetap mengalir insya Allah. Dan kita beri 5 menit untuk menikmati makanan yang ada.
Baik jemaah, sebelum kita akan kajian, ada satu doa munajat yang almarhum seneng banget. Jadi waktu saya dalam perjalanan haul ke Solo, satu waktu saya bersama beliau beberapa kali. Memang berziarah itu beliau sangat suka. Satu waktu juga tahun kemarin bahkan beliau mendampingi saya ke pondok saya Sunan Pandenaran, terus saya juga mendampingin beliau untuk survei Ananda Uwais dan nganterin Ananda Uwais sampai juga ke Mbah Toifur, dan suara yang paling beliau suka di antara teman-teman adalah suaranya Abah Zaki Afif. Dan alhamdulillah ini qadarullah beliau hadir di tempat kita dan mempersembahkan hadiah ini, doa ini untuk kita semua dan terkhusus buat almarhum. Ini Abah Zaki Afif adalah putra dari saya punya guru Abah Maulana Kamal Yusuf. Jadi dari Cengkareng beliau tadi langsung kemari kayak ditarik sama almarhum gitu. Betul ya, kayak ditarik sama almarhum, dan kita akan bermunajat yang ini disukai di antara yang disukai oleh almarhum adinda guru kita Kiai Haji Abdul Haris Matnaji. Fadhol Abah Zaki Afif.
شاهدها بهذه الدار رب فاجعلنا من الأخيار
Bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sina Muhammad wa ala ali sina Muhammad, amma ba'du. Jamaah sekalian berbahagia, jamaah majlis yasin dan tahlil malam ke-6 yang ikut mendoakan almarhum al-maghfurlah Abe Kiai Haji Abdul Haris Matnaji bin Abi Haji Matnaji Janan, yang semoga hadirnya kita menjadi sebab Allah berikan kita husnul khatimah. Para tuan guru, para kiai hadir di sini, Kiai Haji Abdullah Syafi'i. Alhamdulillah hadir juga Abah Zaki Afif, Maulana Kamal Yusuf, dan juga hadir yang memimpin bacaan tahlil kita Khifillah Ustaz Syarul Alam SHI, dan masih banyak lagi yang ini bukti cinta mereka kepada almarhum al-maghfurlah. Terus terang saya kembali diberikan banyak kejutan-kejutan tentang kedudukan almarhum al-maghfurlah, dan ayat yang terakhir yang kita baca, yang akan kita kaji dari kesukaan wiridan dari almarhum, ini ayat yang paling sering diayun sama beliau, dinikmatin betul. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Kadang dalam sholat itu diulang sampai 3 kali sama beliau. Dan mereka bertanya kepadamu ya Muhammad tentang ruh. Kalau kita buka tafsirnya, orang-orang Yahudi bertanya kepada Nabi tentang ruh. Apa yang dimaksud dengan ruh? Qulir ruhu min amri rabbi. Wilayah itu, ruh itu wilayah Tuhan. Katakan kepada mereka ya Muhammad, kalau urusan ruh itu khusus adalah urusan Tuhan. Maka jamaah sekalian berbahagia, diperkuat, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Cuman sedikit. Tidaklah kalian diberikan ilmu pengetahuan tentang ruh kecuali hanya sedikit. Menjadi rahasia. Kemarin saya mendapatkan cerita. Jadi almarhum al-maghfurlah bercerita di ruangan yang biasa beliau tempati kepada Ustaz Sirajuddin. Beliau cerita berdua sampai nangis. Beliau baru bercerita. Jadi memang ini luar biasa almarhum. Saya diberikan sesuatu pembekalan untuk kajian dari setiap ayat yang jadi wiridannya. Kan kita ketemu ngobrol bermalam-malam dengan Ustaz Sirajuddin berkali-kali. Tapi menjelang kajian ini beliau tadi pagi bercerita bahwa almarhum satu waktu berduaan dengan beliau. Aneh yang nggak bakal kelupa, yang nggak bakal kelupaan kiai dari beliau. Satu waktu kita ngomong berdua. Beliau bercerita perjalanan umroh. Jadi pada waktu rombongan dan keluarga, istri, anak-anak beliau dan kemudian mamah juga ada perjalanan ke Taif ya. Taif ayah sendirian ya di kamar. Itu yang beliau cerita. Pada saat anak dan istrinya dan mamahnya dalam perjalanan city tour ke Taif, kan itu agak jauh. Beliau sendirian di kamar. Beliau bercerita kepada Ustadz Siraj, ente tahu nggak perasaan aneh waktu ada di kamar sendirian? Beliau bilang, ya Allah, jangan kau matikan aku di sini saat ini sendirian. Nggak ada yang ngurusin. Jadi beliau bercerita sampai berderai air mata.
Anak lagi pada pergi, istri lagi pergi untuk, dan mama pergi untuk ziarah ke Taif ya. Itu kan sampai hampir setengah hari ya. Beliau sedang merasakan sakit, sehingga beliau nggak ikut. Dan beliau bercerita, saat itu aku menangis. Jadi beliau menangis, bercerita saking sakitnya. Dan beliau tidak ingin mencegah anak dan istrinya untuk menikmati perjalanan ke Taif. Sejarah di mana baginda Rasulullah berdakwah. Padahal waktu itu beliau sampai keluar dari lisannya, seakan-akan saat itu kematian akan datang. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Padahal kalau model kayak kita dalam keadaan sakit, jangan kata sampai perasaan dekat sama mati, badan demam aja kayaknya kagak mau ditinggal sama istri. Udah biarin anak-anak aja yang berangkat, biarin yang lain jamaah, lu tungguin gua dah, badan gak enak. Tapi beliau memang berbeda, terlalu pandai menyimpan penyakit yang beliau rasakan demi untuk melihat kebahagiaan kepada orang-orang yang dia cintai. Walaupun kadang kita gergetan, lempengan itu mah kudunya jangan diumpetin. Tapi beliau punya cinta mengalahkan keinginan beliau sendiri. Dan ketika ayat ini diulang-ulang oleh beliau, wa yas'alunaka 'anir ruh, itu seringkali dalam sholat suara beliau bergetar. Khusus ayat ini berkali bergetar. Dan ini adalah salah satu bentuk kepasrahan beliau. Kan memang jadi rahasia Pak Ibu, salah satu bentuk kasih sayang Allah ketika Dia Allah merahasiakan kapan ajal akan datang. Ada kisah unik dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ketika seorang yang kaya raya, dia punya kekuasaan, dia punya kedudukan, mempunyai istri yang kelewat cantik. Istri cantik. Kalau saya punya jamaah, kata beliau, saya ketemu ustadz perempuan cantik banget. Itu kalau dia mati, sayang kita kuburin, kita air keras kita taruh di pojokan katanya gitu. Saking ngenesnya, saking cakepnya. Ini istri beliau diceritakan oleh Imam Ghazali cantik betul. Tapi ada satu kekurangan, bahwa istrinya beliau ini atau istrinya orang tersebut, dia tidak bisa punya anak. Jadi nikah lama kemudian gak punya anak. Dikumpulkan semua ahli medis terbaik, dikumpulkan, tetapi tidak ada yang sanggup. Gak ada yang sanggup untuk menjamin atau membuat nih orang jadi punya anak. Sampai satu ketika dia bertanya nih orang kaya, karena saking pengen punya anak dari istrinya itu, carikan siapa yang paling dekat dengan Allah, yang paling alim. Ada satu orang, kemudian dipanggil karena orang kaya dan dia punya kekuasaan, dipanggil. Kata ini tabib yang datang, kemudian bilang, berikan aku waktu sebentar saja untuk berbicara dengan istrimu. Jadi dikasih waktu, dikasih mihrab, kemudian orang ini bilang, umurmu yang ku ketahui tinggal 40 hari lagi. Meriang nih, dikasih makan nggak mau makan, dikasih minum nggak mau minum, sampai nih suaminya kebingungan, nih dokter apaan bikin bini istrinya malah jadi kagak nafsu makan, kagak nafsu minum, pucet sedih terus. Begitu selesai dari ketakutannya, apalagi di hari ke-39, tambah takutnya orang. Besok udah waktunya mati, karena 40 hari lagi. Dia udah pasrah, ternyata hari ke-40 bisa dilewati. Hari ke-41 dia lewati. Hari ke-42 dia baru sadar bahwa dia dibohongi. Marah, dia cerita sama suaminya, tabib yang di tempo hari datang telah mendustaiku. Apa gerangan
kedustaannya. Dia bilang umurku cuma 40 hari. Ini udah hari ke-42 belum mati juga. Belum mati juga. Urusan ruh gak ada yang tahu. Marah nih suaminya. Dipanggil itu tabib yang mengatakan bahwa umurnya tinggal 40 hari. Jangan kata tinggal 40 hari. Dibilang tinggal setahun lagi juga yang masih lamaan, meriang kita. Ya setahun lagi. Itu salah satu bentuk kasih sayang Allah. Dirahasiakan. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Dipanggil di tabib. Ketika ditanya dengan marah. Di seorang yang punya kekuasaan dan harta. Kau berani mendustai istriku sehingga berhari-hari tidak makan. Tidak minum kecuali hanya setetes saja. Apa yang kemudian disampaikan oleh tabib? Bahwa istrimu di rahimnya kelewat banyak lemak. Maka aku bilang kepadanya bahwa umurnya tinggal 40 hari lagi supaya dia diet nggak nafsu makan. Akhirnya lemaknya hilang. Jadi diet yang paling utama bukan Herbalife. Diet yang paling utama kau harus membayangkan sesuatu yang akan terjadi dan pasti dan kapan saja memungkinkan, yaitu perihal kematian. Dan ini yang terjadi kepada almarhum. Ini yang terjadi kepada almarhum. Ketika beliau suka dengan ayat yas'alunaka 'anir ruh, sehingga di keluarga beliau punya badan yang paling cakep, nggak pernah ngerasa kegemukan. Kalau kita berdua ini sama Abah Zaki sama-sama gemuk karena emang kagak mikirin mati, jadi makan nafsu banget. Kalau beliau emang makannya nggak teratur. Orang kalau udah diberitahukan dan dia tahu tentang yang akan terjadi, dia akan totalitas dalam persiapan. Abah Zaki, kemarin kita mudzakarah ihya di tempat ini, termasuk beliau juga hadir, teman-teman mudzakarah ihya. Saya baru ketemu ngambil hikmah. Kita sempat berdebat karena di kelas tiba-tiba lampu mati, suaranya kenceng tuh Pak RW, dan ada yang ngelihat api, ya. Artinya kayak konslet gitu, dan didandanin, nggak bisa. Beberapa orang ngedandanin, nggak hidup. Saya kemudian karena menjadi yang ngatur itu, yang mimpin mudzakarah, berinisiatif, karena itu udah di akhir. Kita punya doa khusus munajat mudzakarah ihya. Lalu saya bilang untuk munajatnya kita baca di depan makbarah almarhum al-maghfurlah. Jemaah, akhirnya kita baca di situ dan kemudian sampai tahlil. Begitu tahlil, ada seorang jamaah yang datang. Apa sih namanya itu Pak Ero? NCB apa? MCB-nya. Di mana tempatnya? Di dalam katanya. Emang ente bisa? Bisa dia masuk ke dalam, dia gerakin sekali langsung nyala. Dan nggak ada yang konslet, nggak ada. Aneh baru kepikiran Abah Zaki. Beliau saking punya kehususan, pengen ikut munajat bareng di depan kuburan beliau. Sallu ala Nabi. Jadi benar kan ya? Suruh keluar. Dan beliau pimpin munajat. Karena beliau memang paling, kalau lagi dalam munajat saya suka memperhatikan orang, semuanya menikmati, tapi beliau yang saya perhatikan sangat menikmati dengan munajat itu. Kita yang puluhan orang masih diatur sama almarhum suruh datang ke kuburannya. Ente kalau baca munajat jangan di kelas, di depan kuburan aneh sekalian. Kan bakalan tahlil kita depan kuburannya. Enggak, beliau enggak puas, pengennya dari munajat. Jadi kita berlama-lama di tempat itu. Dan itu baru kita rasakan, orang-orang soleh, orang yang diberikan kekhususan oleh Allah. Kayak kita berkali-kali berdecak kagum, ya Pak RW, kalau kita flashback gitu. Kan rencananya beliau, permintaan mama dikuburkan di Buaran. Saya bilang waktu di rumah sakit, nanti yang penting kita ke Cimuning dulu, ke pesantren dulu, orang-orang takziah, setelah itu kita bawa ke Buaran. Tetapi rupanya dia punya keinginan almarhum kudu diturutin, bahkan dilebihin. Apa yang beliau sampaikan?
Beliau ingin dikuburkan di sini, tapi beliau nunjuknya tempatnya di sini depan. Beliau ngomong ke istrinya, beliau ngomong juga ke mama minta dikubur di sini karena ada tanah di depan masjid, di samping masjid. Disiapin di situ. Begitu udah digali, ternyata sesuatu yang beliau inginkan terlalu kecil dengan apa yang beliau kerjakan, sehingga nggak cocok tempat di situ dengan berbagai keadaan. Udah digali rada dalam ya Pak RW, karena mentok dengan besi. Akhirnya dipindahkan di tempat yang sekarang. Seakan beliau ingin menunjukkan, saya punya keinginan. Di sini saya sudah merasa cukup, tapi tidak menurut Allah. Ente kagak pantas di situ. Ente pantasnya di sini. Setiap saat orang bisa berziarah. Sallu ala Nabi. Dan ini tidak pernah ada yang menduga. Beliau tidak pernah menyebutnya. Tetapi memang segala perbuatan ketaatan yang kita lakukan, balasannya jauh dari apa yang kita bayangkan. Begitu besar yang Allah telah janjikan. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Dan besok malam ke-7, saya ingin mencoba dalam waktu singkat merangkum rahasia wiridan beliau setelah sholat. Kita akan kupas rahasia wiridan beliau. Ini kan bacaan dalam sholat, karena wiridan beliau khusus juga, yang dibaca oleh putra beliau setiap habis maghrib dan habis subuh ya kalau itu. Nanti kita akan buka rahasia apa sehingga almarhum membuat tertib wiridan setelah sholat maghrib dan subuh yang dia khusus dan tidak kita dapati kecuali wiridan beliau. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Jadi Pak RW tersanjungnya udah selesai. Kita ganti dengan episode baru, yaitu wiridan setelah habis sholat beliau, yang ternyata nanti kita akan mendapatkan banyak pelajaran dari asrar dari wiridan itu. Pantas kalau kemudian beliau diperlakukan seperti ini. Wiridan yang beliau baca setiap habis sholat mengharuskan beliau mendapatkan kedudukan ini. Mudah-mudahan menjadi manfaat. Kurang lebihnya mohon maaf, dan sekali lagi terima kasih atas kehadirannya malam ini, malam ke-6, dan sangat kami tunggu, berharap untuk kehadirannya malam ke-7. Tadi saya bilang bahwa beliau suka dengan doa yang tadi dibaca oleh Abah Zaki Afif, karena memang beliau waktu itu begitu menikmati. Ditambah lagi karena ada akhyar-akhyarnya. Ya, mertua beliau namanya Haji Akhyar. Anak pertamanya beliau nama belakangnya ada Akhyar juga, Atta Faris Akhyar. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Terus mohon doakan almarhum, dan besok malam terakhir kita berkumpul di tempat ini mendoakan almarhum. Kendati doa tidak berhenti. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang itu makanannya bilang, jadi kajiannya sampai di sini masih pada melongo, jadi kering kajiannya. Terus